Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie kuo maʻu ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u fakatapu ki he Tolu Taha ʻo e ʻOtua. Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie. Tapu ki he potu toputapu ni. Tau hanga ʻo fakatapui ke hoko ia ko e ʻōlita, tau fehangahangai ai pea mo hotau ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e faingamālie ko eni kuo ʻomai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu ke tau feʻao ki he funga fiefia, funga moʻui. ʻOku hangē ko e hiva naʻa tau saame ai, hangē ko e lea talitali naʻa tau fanongo ki ai. Fakaʻamu ke tau ongoʻi ʻetau fiefia he taimi ʻoku tau fakatahataha mai ai he ʻEiki. Tau ongoʻi ʻetau fiefia, tau fakaʻamu kitautolu ia ke tau fakataha pehē pē ʻo aʻu ki heʻetau mate. Ko e taimi lahi ia, ko e taimi ʻoku tau fakatahataha ai he ʻEiki, ʻoku ʻi ai e faʻahinga māfana mavahe ʻiate kitautolu, pea ʻoku ʻi ai e tuʻunga ia ʻo fiu hono veteki kitautolu. Pea ko e taimi ʻoku tau momoko ai ʻi he omi ko ē ki he ʻEiki, tau hangē tautolu ko e talanoa ko ē tangata koloaʻia. Taha ia ha tangata koloaʻia, naʻa tau pehē tuʻumālie pea fiefia. Toe ʻunuʻunu mai kia Sīsū, talaange ʻe Sīsū, meʻa pē taha ʻoku kei toe ke ke fai, ke fakatau hoʻo koloa, ʻa e meʻa ʻoku ke ʻofa lahi taha ai. Ko e taimi naʻe foki ai e tangata ko ē ʻoku ʻomai ʻoku loto mamahi. Pehē pē ha taha ʻoku haʻu ki he ʻEiki, ʻoku ne ongoʻi ʻe ia ʻoku ʻikai ke lava ʻo toʻo e faʻahinga meʻa ia ʻoku moʻui ʻaki. Ka ko e taimi ko ē ʻoku feohi ai mo e kāinga ko ē ʻi he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ne ongoʻi ʻoku mokosia pē ia. Ka ko e ʻosi pē ngaahi polokalama ia ʻoku fakavā mei he ʻalu ki ʻapi, ʻoku ʻikai ke fie feohi ia pea mo e kakai ko ē ʻa e ʻEiki. Ko e folofola ʻoku toʻo mai he ʻaho ni ke tau talanoa he ʻaho ko eni, ke maʻu ai ha ngaahi fekau mo ha akonaki kiate kitautolu he ʻaho ni. ʻOku toʻo mai ʻa e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻo hiki tohi ko ia ʻe Luke. Pea ko e vahe 5, veesi 1 ki he 11. ʻOku ʻi ai e kaveinga ʻoku toʻo mai he ʻaho ni, ko e siate folau ia ki he taʻu ko eni. ʻOku ou ʻomi maʻa kitautolu he ʻaho ni pea ʻoku pehē hono fakalea, ko e pō tangata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e pō tangata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUnuʻunu mai Sīsū ʻo ne talaange kia Saimone, Saimone, ʻai muʻa ke u heka atu ki ho vaka. Ko e taimi naʻe heka ai Sīsū ki vaka, fai ʻe Sīsū e malanga ki he fuʻu kakai ki ʻuta. Pea hili pē ko ē ʻene malanga, talaange ʻe Sīsū kia Pita, Pita, toe foki pē ki tahi ʻo lī ho kupenga. Aʻu mai ki he veesi malanga ʻo e ʻaho ko eni, veesi hono 8, pea pehē ki he konga ʻo e veesi 10, ʻoku ou toʻo mai ia ke tō mei ai e fakamamafa malanga ʻo e ʻaho ko eni ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻi he sio ki ai ʻa Saimone Pita naʻa ne hinga atu ki he tui ʻo Sīsū ʻo ne pehē, Meʻa atu ʻEiki mei hoku vaka, he ko e tangata angahala au. Pea ko e konga ko ē ki mui ko ia veesi 10, pehē ʻe Sīsū, Pea tali ʻe Sīsū kia Saimone, ʻOua ʻe manavahē, mei he taimi ni te ke pō tangata. Ko e veesi ia ʻoku ou toʻo mai ke tō mei ai e fakamamafa malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ko Saimone, ko e hingoa ko ē ʻo Saimone ʻoku ʻasi he folofola, ko ha tokotaha ʻoku fanongo. Ko e ʻuhinga ia ʻoku lea ko Saimone. ʻO hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e mahuʻinga ia ʻa kitautolu kuo fili ʻe he siasi ke tau fakataki e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua te ke tokanga koe pe ko e hā e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai hoʻo ngāue. Kapau naʻa ke ongoʻi ko hoʻo ngāue, hoʻo ʻulu au he taʻu tau sītuʻa mei ai. Fakakaukau koe ke ke sītuʻa koe mei he ngāue ʻa e ʻEiki. Fakakaukau koe ke ke liʻaki ʻe koe e fānau, liʻaki e siasi, liʻaki ho lakanga. ʻI he ʻaho ni, ʻoku folofola mai Sīsū kiate koe. ʻOku folofola mai Sīsū kiate au. Tahataha ki he meʻa ʻoku fai mai. Tahataha ki he loloto ki he meʻa ko ē naʻe ʻikai te ke ʻamanaki koe te ke aʻu ki ai. Taimi lahi ʻetau fakakaukau, ʻetau moʻui, ʻetau nofo pē. Ko e lelei pē meʻa ʻoku ou ʻi ai. Tuku pē ke u fai pē ngāue ʻi he meʻa ʻoku ou ʻi ai, he ʻoku ou sio ko e lelei pē. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē. ʻOku pehē he lokua ia ko e kāputa pē. Ko e moana pē hono kiʻi kāputa. Fiemaʻu ʻe Sīsū kau ngāue ʻo e taʻu ē. Tau taha pē mo ʻAtama. Tau ʻunu ki he meʻa ʻoku ʻikai ke feʻunga mo hotau fakakaukau. He ko e faingataʻa, ko e meʻa ia ʻe maʻu ai e tāpuaki. Taimi lahi ʻetau nofo mo e tāpuaki, tau ʻoua, tau fiemālie. Ko ʻetau nofo tautolu ke tau mahalea ha taha. Ko ʻetau nofo tautolu ke tukuakiʻi kitautolu ʻi he fononga ʻoku tau fai. Talaange ʻe Sīsū kia Pita, Pita, ʻunu koe. ʻUnu koe ʻo ʻi ho kupenga he moana. Hangē ko e veesi malanga ʻo e ʻaho ni. ʻUnu ʻa Pita ʻo talangofua ki he fekau naʻe fekau ʻaki ʻe Sīsū. Ko e ola ʻoku maʻu ʻe he tangata ʻoku talangofua ki he fekau. Mahinoʻi pē ʻe Pita ia e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻene moʻui. ʻOsi mahinoʻi pē ʻe Pita ia ʻoku ʻi ai e kau tangata ia ʻoku nau anga nautolu he toutai ʻi he loloto. Tali mālie naʻe fai ʻe Pita ʻi he veesi 5. Talaange ʻe Pita, Sīsū, neongo naʻa mau pō kātoa mo e hala, ka ʻi hoʻo meʻa, te u ʻaʻau pē kupenga. Te u ʻaʻau pē kupenga, koeʻuhi ko hoʻo folofola. Kau ngāue he taʻu ko eni. Puleʻi ʻetau moʻui. Puleʻi ʻetau moʻui ko e hā ha fatongia ʻoku ʻatu maʻau. Neongo e faingataʻa. Fai pē. Fai pē hoʻo ngāue he ʻoku ʻi ai e tāpuaki. Ko e meʻa naʻe hoko, talangofua mai ʻa Pita. ʻAʻau ʻe Pita kupenga pea tuʻo sivi. Fotu ia. Ke mole hoku ʻaneafi. Ke tapu pea ʻoua toe sio ki mui. Kau hanga pē ki ho kolosi. ʻE anga fēfē haʻaku toe foki ki māmani mo hono ngeʻesi? Moʻui ni kuo luva pea fakatapui. Pule koe ʻeku moʻui. Taumaiā ʻe lava ʻeku feinga ke mole ʻeku angahala. Ka talu mai Sīsū ʻo taʻataʻa maʻa ai ʻa ʻeku hia. ʻE anga fēfē haʻaku toe foki ki māmani mo hono ngeʻesi? Moʻui ni kuo luva pea fakatapui. Pule koe ʻeku moʻui. ʻE anga fēfē haʻaku toe foki ki māmani mo hono ngeʻesi?